يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان يا رفيع الشان. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih melimpahkan nikmat sehat, panjang umur dan afiat kepada kita seberataan sehingga di malam ini kembali diperkenankan oleh Allah diperjumpakan di majelis ta'lim kita, yang harapan kita mudah-mudahan kegiatan ini menjadi sebab terbuka lebar kebaikan-kebaikan gasan kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kitab Hadits Arba'in Nawawi, pertemuan terakhir kita sudah membaca dan menjelaskan hadis yang ke-40. Hari ini kita masuk kepada al-hadits al-hadi wal arba'un. Hadis yang ke-41. An Abi Muhammad Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawah taba'an lima ji'tu bihi. Hadithun sahih rawainahu fi kitabi al-hujjah bi isnadin sahih. Hadits ke-41 diriwayatkan oleh sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Amr bin As. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma. Sebelum kita masuk kepada hadisnya, sedikit di sini kita mengenal tentang sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Amr bin As. Yang pertama yang harus kita tahu, Sayyidina Abdullah bin Amr bin As ini, beliau dan ayah beliau sama-sama sahabat Nabi. Jadi berdua beranak, memeluk Islam dan termasuk dari sekian banyak pembesar sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan disebut aslama Abdullah qabla abih. Sayyidina Abdullah bin Amr
Sidin bahkan lebih dahulu memeluk Islam sebelum Abah Sidin, Amr bin As. Tadahulu anak memeluk ajaran Islam. Tadahulu anak tunduk patuh lawan Rasulullah. Tadahulu anak mendapat hidayah. Dan kejadian yang sama pun banyak terjadi di lapangan. Terkadang satu keluarga yang lebih sadar untuk bujur-bujur menuntut ilmu, nang anak terdahulu kadang. Yang kuitan sadarnya terdudi. Dan itu biasa. Yang penting kuitan jangan gengsi. Yang penting kuitan jangan sungkan dona. Karena terdahulu anak sadar untuk bergabung, contohnya belajaran di majelis ilmu. Jangan gengsi. Kalau pang gengsi nang anak terdahulu jadi jamaah majelis ta'lim, lalu nang kuitan ini merasa gengsi. Akhirnya kada hakun tulak ke majelis karena terdahulu anak. Ini salah. Jangan ada gengsi gitu. Aslama Abdullah qabla abih. Sayyidina Abdullah bin Amr ibn As lebih dahulu masuk Islam dibanding ayah kandungnya seorang. Masuk Islam juga Sayyidina Amr bin As, tapi terdahulu anak. Wa kana kathirat tilawati lil Qur'an. Wa kana yaqul la an tudmi'u aini dum'atan min khasyatillah azza wa jal ahabbu ilayya min an atasaddaqa bi alfi dinar. Sayyidina Abdullah bin Amr ini pernah berucap, menetesnya air mata dari mataku satu tetes karena takut kepada Allah. Menetesnya banyu mataku setetes gara-gara takutan kepada Allah. Lebih aku katujui daripada aku bersedekah dengan 1000 dinar. Tak tangis satu tetes mata karena ketakutanan pada Allah Ta'ala. Walau dam'ah satu tetes mata. Itu lebih aku katujui, ujar Sidin, dari bersedekah 1000 dinar. Artinya pahala menangis karena takut pada Allah itu ganal. Menangis, mengucurkan air mata karena sadar diri, takutan lawan Allah Ta'ala, merasa rigat, banyak dosa, banyak salah, banyak kekacauan yang digawi. Mulai bujangan sampai detik ini, lalu tetangis keluar banyu mata, walau setetes. Karena ingat masa lalu nang hancur, masa lalu nang nakal, masa lalu nang wangal, masa lalu nang suram. Kalakuan bilang setan gini minta ampun. Ampun bro aja setan. Nakalikam padaku. Ingat inya masa lalu itu. Lalu tetangis. Keluar banyu mata. Ya Allah. Ulun ni sadar. Rigat. Kayak apa nasib ulun kena amun meninggal di kubur. Kayak apa ulun hari kiamat pertanggungjawabannya. Tangisnya setetes tangisan itu lebih besar pahala dari bersedekah 1000 dinar. 1000 dinar tahu lah biar. Pernah kita bahas 1 dinar kurang lebih 4 juta rupiah. Kali 1000 berapa? 4 juta berapa nolnya? Tambah nolnya 3 berapa? 4 miliar.
Banyak kada tuh? Banyak 4 miliar. Paman pentas setanjungan amun dibayari 4 miliar tuh habis tetukar berata. Habis pentas ini. Banyak 4 miliar. Orang yang bersedekah 4 miliar kira-kira pahalanya ganal kada? Ganal lah. Jangankan 4 miliar sedekah pian. Nang bersedekah 1 juta aja untuk kebaikan agama, untuk kemaslahatan, untuk syiar dan dakwah, gana pahala. Apalagi 4M. Pernah lah melihat duit 4M. Ulun gin kada pernah. Kira-kira banyak banget itu lah. 1 tetesan air mata nang tak keluar dari pian karena takutan lawan Allah Ta'ala. Itu lebih besar pahalanya dari 1000 dinar bersedekah. 4 miliaran kurang lebih. Nah ini nang terkadang jarang terjadi pada kita. Pernah lah pian tatangis karena takutan lawan Allah Ta'ala itu pernah lah. Banyu mata tak keluar sabab pian merenungi dosa pian nang banyak lalu takutan lawan Allah Ta'ala. Pernah kada? Barang setetes pernah. Mun menangis nonton India rancak ibu-ibu. Ingak-ingak nang ditonton Korea. Atau nang abahnya tetangis. Tacatuk tangan betukangan. Bisa. Tapi ini tetangis nang bujur-bujur muncul dari hati paling dalam takutan Allah Ta'ala gara-gara sadar diri rigat banyak kesalahan bahari. Pernah. Itu luar biasa pahalanya. Dan itu hanya terjadi pada orang nang hatinya diberi hidayah oleh Allah. Sehingganya sadar. Sehingganya paham aku nirigat sadar tak keluar baju mata. Habisan dosanya nang banyak tuh. Pahalanya gana benar. Sekali barang seumur hidup tuh nah. Jangan kada pernah tetangis selalu merenungkan gawian diri nang kada karuan bari. Kada pernah tetangis. Apalagi zaman wah inilah terbalik. Gawian kada bagus bahari malah dibanggakan. Ikam berapa bisi pacar bahari zaman sekolah? Sekung ya, aku 4. Wah, itu kan hal yang kada bagus pacaran. Dosa tuh. Seorang sudah beranak seikung nang dikesahkan gitu. Aku bahari SMA gandak 5. Orang Hikun, orang Harwai, orang Jaru, orang Sungai Buluh. Kan berapa aja? Seikung, parah. Bangga lawan dosa. Nah terbalik ya anak menangis semun dosa jadi kisahkan dengan bangga. Ikam pernah lah menjatuh durian orang bahari zaman sekolah. Saben tahun aku gawi. Kan tuh kada bagus tuh. Kalau bang berpikir ya Allah kayak apa pertanggungjawabannya. Ada orang bahari salap gara-gara sebilah jarum jaka dingat tebulikakan mahbus di dalam kubur di alam barzakh inya tuh takurung gara-gara sebuting jarum nang kadingat tebulikakan. Ini durian saben tahun dicuntan, bangga. Kisah-kisah pernah lah menjatuh durian nih kan. Ampun Haji Udin. Aku saben tahun. Bangganya itu. La haula wala quwwata illa billah. Kayak anak betangisan, takutan Allah Ta'ala, dosa dibanggakan. Ikam pernah lah singgah di warung Jablay nang Jalan Simpang 3 sana. Kada pernah, kada pawanian nih kam. Banggalah singgah di warung Jablay. Terbalik zaman wah ini. Dosa dibanggakan. Kan aneh. Boy, kam berapa bungkus sabu kam mantuk? Aku 3 bungkus sabu dibanggakan. Berapa butir kam menaguk jenit? Aku sebutolan. Jenit bebotol kah? Bekepeng lah.
Japa yang ada pernah ulun. Dosa malah dibanggakan, kayak anak menangis pian. Lawan dosa dikisah-kisahkan dengan bangga. La ilaha illallah. Tabalik. Ujar Sayyidina Abdullah bin Amr bin As, aku menangis satu tetesan tangisan karena takut pada Allah, lebih aku ketujui daripada bersedekah 1000 dinar. Karena gana pahala menangis karena Allah. La ilaha illallah. Wa kana yasumun nahar wa yaqumul lail wa yarghab an jima'in nisa ayazhadu fihi. Didengarkan. Sayyidina Abdullah bin Amr bin As, Sidin itu ahli ibadah puasa. Saban hari puasa, saban siang itu puasa. Wa yaqumul lail, sudah puasa siangnya, malam tahajud berhimat. Wa yarghab an jima'in nisa, dan Sidin kada ketujuh bersetubuh. Kada ketujuh gawian suami istri itu kada ketujuh. Ada loh kayak itu manusia. Yarghab an jima'in nisa, kada ketujuh hubungan badan bersama pasangan. Artinya fokus ibadah hidup Sidin. Bahkan dikisahkan sini, ruya anna abahu zawwajahu imra'atan min Quraisy. Sayyidina Abdullah bin Amr ini, abah Sidin Amr bin As, mengawinakan Sayyidina Abdullah dengan seorang wanita dari Quraisy. Abah dari Sayyidina Abdullah mengawinakan anaknya dengan seorang wanita dari suku Quraisy, yang pasti buas suku Quraisy, Arab. Thumma dakhala 'alaiha faqala laha kaifa wajadti zawjaki? Faqalat khairur rijal lam ya'rif lana firashan. Setelah dikawinkan oleh kuitannya, setelah dikawinakan dengan wanita ini, Sayyidina Abdullah bin Amr, selang beberapa waktu nang kuitan mendatangi menantu, yaitu Amr bin As mendatangi istri anak Sidin, menantu Sidin kan. Lalu nang kuitan betakun lawan menantu, kaifa wajati zaujaki? Kayak apa suami ikam? Kayak apa anakku nih, suami ikam nih kayak apa? Setelah aku kawinakan kayak apa tuh? Apa jawaban sang istri? Khairur rijal, anak pian atau suami ulun sebaik-baiknya pria, sebaik-baiknya laki-laki. Lam ya'rif lana firasan, kada pernah menggauli ulun. Dikawinakan oleh nang kuitan. Setelah selang berapa waktu ditakuni ya nang istri tadi oleh nang mintuha kan, kayak apa suami pian? Khairul rijal, sebaik-baiknya laki-laki. Kada pernah menggauli ulun. Jadi ada sindiran sedikit situlah. Fa'aqbala alaihi iduh. Nang kuitan mendengar itu, didatangi si anak Sayyidina Abdullah tadi. Lalu diberi nasihat. Wa qala lahu zawwajtuka imra'atan min Quraisy fataraktaha. Aku sudah kawinakan ikam dengan seorang perempuan dari suku Quraisy. Ikam tinggal. Apa kisah bahasa kita? Ada lah yang kayak itu ya. Nang fokus ibadah, fokus puasa, sampai bini kada digatuk. Malam pertama, malam kedua itu ibadah aja. Coba pian. Ada harapan. Sudah dikawinakan gratis dari suku Quraisy pulang. Sebaik-baiknya kaum Arab saat itu. Pasti cantik, pasti luar biasa. Mun pian nang kayak itu. Hanyar betatai nak lakas ke kamar dah. Ini kata digatuk Sidin. Karena fokus ibadah puasa siang, malam tahajud. La ilaha illallah.
Sampai gusar, sarik nang kuitan. Aku kawinkan Ikam dengan seorang wanita dari suku Quraisy. Ikam tinggal. Kayak apa ini? Mengadulah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang pada Rasulullah. Fasyakahu lahu, dikisahkan, ya Rasulullah, anak ulun kawinakan dengan seorang wanita, kada digatuknya. Datang Rasulullah mendatangi Sayyidina Abdullah bin Amr. Atasumun nahar, ujar Rasulullah, wahai Abdullah, ikam puasa kah di siang hari? Naam, inggih ya Rasulullah, ujar Sayyidina Abdullah. Wa taqumul lail, malam hari ikam tahajud terus kah? Qala na'am, inggih ya Rasulullah, ujar Sayyidina Abdullah. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Nabi pun menjawab lagi, lakinni asumu wa uftir wa usalli wa anam wa amussun nisa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aku pun puasa ya Rasulullah. Tapi ada kalanya aku berbuka. Aku pun tidur. Ada kalanya aku tahajud salat malam. Dan aku mempunyai istri juga dan menggauli istriku. Barang siapa nang kada mau mengumpati sunnahku, menggauli istri yang halal, falaysa minni, maka bukan dari golonganku. Bukan dariku, jar Nabi. Ditagur kayak itu, hanyar mau menggawi keturunan. Apa hikmah di balik ini? Ada manusia tuh yang kayak itu. Ada seberataan itu nang hobi kawin kada. Ada manusia hobi kawin, ada memang. Manusia tuh nang hobi kawin, nang hiburannya di kawin tuh bang sudah. Ada loh. Duitnya ada kan berlebihan, kawin. Duit banyak nih, kawin. Halal, kita maklumi, yang penting menikah, kawin tuh, akad. Habis itu tanggung jawab nafkahi. Oke, silahkan. Arif sorang. Ada manusia kayak itu. Pikirannya itu terus. Ada juga manusia itu nang cukup seikung seumur hidup. Ada banyak setia kayak itu. Bapak mau banyak-banyak seikung jaminik kepala aku aja. Ada manusia prinsip kayak itu. Dan jangan disamakan seberataan lelaki itu ketujuh kawin. Jangan. Buan binian jangan kayak itu berpikir. Ada nang hobi kawin, mahabui nang seikung aja bini. Wah, bini seikung aja itu bencong. Kan ada kayak itu tuh. Nang bini 3, 2, mahabui kawannya nang bini seikung. Kan bini berapa ya? Seikung aja. Bah, tamutan non bini kan. Parai kamu. Itu apa? Pokoknya dihabuinya. Kada kawa, amun memang orangnya kada hendak. Karakternya memang kayak itu. Kada kawa ikam unjai, ikam habui itu. Kada titik liurnya di ikam bini 2 rasa pisit awak. Apa nyenang pisit? Kada kawa, kada seberat. Abdullah bin Amr bin As kayak itu. Kada ke situ otak sidin nun. Ada hal-hal yang lebih dipentingkan sidin. Begitulah manusia juga. Nah, iya. Tapi adalah orang Padangin nang kayak itu. Nang sudah dikawinakan lo kada digatuk. Harapan. An Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Belum sempurna iman seseorang di antara kalian sampai hawa nafsunya berkesesuaian dengan apa-apa yang aku bawa. Taba'an, berkesesuaian. 5 ji'tu bihi, dengan apa-apa yang aku bawa. Ya Allah. Ini hadits luar biasa.
Pertama ujar Nabi, la yu'minu ahadukum. Belum sempurna iman seseorang di antara kalian. Kita-kita nih. Belum sempurna iman kita itu sampai hawa nafsu kita ini berkesesuaian dengan ajaran yang dibawa Nabi. Maksudnya apa berkesesuaian? Kayak ini. Makan dan minum dan guring, nafsu kita berkesesuaian gak ada? Secara natural, itulah kemauan dan kebiasaan kehendak nafsu kita. Lapar, makan. Haus, minum. Ngantuk, guring. Sakit parut, bakantut. Sudah sesuai gitu nah. Apabila lapar kita makan. Pina minik sedikit kepala bawa berjalanan. Itu natural, sesuai sudah kita. Ada sesuatu terjadi di awak kita, ini lapar tadi parut, makan. Haus, dahaga, kerongkongan, minum. Berkesesuaian. Gambaran itu, ambil sistem gambaran tadi dalam urusan syariat. Kita ini belum bujur beriman, ujar Rasulullah, sampai hawa nafsu kita tuh berkesesuaian dengan syariat yang dibawa Nabi. Artinya, kadusah salang disuruh ketika adzan masuk sembahyang. Kadusah salang disuruh, berkesesuaian sudah. Beranggapan hal-hal yang diwajibkan dalam syariat, itu memang kebutuhan. Kadusah ditarik di hidung, ditunjul, disuruh, menggawi seorang kita. Amun belum sampai titik itu nafsu kita, belum beriman kita secara sempurna. Artinya orang-orang yang puasa mahadang disuruh, sembahyang mahadang ditunjul, sembahyang mahadang disariki, itu belum sempurna imannya. Kenapa? Nafsunya masih kada berkesesuaian. Mahadang ditunjul, mahadang disuruh, mahadang dimamai, mahadang dipukuli, mahadang dipupuh, hanya menggawi syariat. Masih tahapan bawah berarti itu. Belum sempurna imannya. Yang sudah berkesesuaian, adzan masuk, kadusah salang disuruh, set langsung di kepalanya, set dalam hatinya, aku wajib sembahyang. Menggawinya akhirnya. Masuk Ramadan bulan puasa, kadusah salang disuruh kuitan, kadusah salang disuruh disariki bini, puasanya bersaur, puasa sampai maghrib. Sadar seorang bahwa ini kewajiban baginya. Nah itu karena tabaan. Nafsunya sudah sesuai dengan apa yang dibawa Nabi. Tegiring ke situ sudah. Itu orang yang beriman sempurna berarti. Kalau nang mahadang dipupuhi pakai bebangkih dulu. Hanyar menggawi sembahyang. Itu masih kayak sapi. Ditarik dulu hanyar mau berjalan. Belum sempurna ini. Kira-kira paham? Ini yang dimaksud Nabi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa taba'an lima ji'tu bih. Belum sempurna iman seseorang di antara kalian sampai hawa nafsunya berkesesuaian dengan apa-apa yang aku bawa. Hatinya tuh plong dalam mengumpati aturan syariat. Kadada i'tirad. Kadada nang melawan dalam hatinya dengan aturan yang sudah diatur Nabi. Nabi sudah mengatakan apabila masuk waktu duhur wajib sholat 4 rakaat. Ini ada protes, kenapa ada 2? Sudah sesuai dengan apa yang dibawa Nabi, kada banyak protes. Bukan cuma syariat tadi masalah hal-hal wajib, apapun. Nabi mewajibkan perempuan menutup aurat. Ini kada salang dipaksa berjilbab itu. Bukan karena aturan kuitan, bukan karena suruhan laki. Tapi sadar seorang sebagai perempuan, aku ini wajib menutup auratku. Nah itu beriman sempurna bebinian tadi. Kada salang disuruh. Kalau pang dipupuhi pakai
Bangkirai loh, nya berjilbab. Dipaksa-paksa berjilbab dulu. Itu berarti belum sempurna imannya. Harus ada dorongan dulu. Tapi yang sudah berkesesuaian, aturan-aturan yang baku untuk binian, aturan baku untuk lakian, ini ada protes menggawi. Sadar seorang, ketika batisnya tersingkap pahanya lakian nih, lain binian pasti tutup. Tersingkap paha lakian, tutupnya langsung. Kenapa? Sadar auratnya tika selintuhut. Binian tersingkap paha wajib ditutup, jangan lihatakan. Dari bawah. Artinya ada protes dengan apa yang dibawa Nabi. Aturan Nabi begini, wajib begini, ada protesnya. Ada mencari hal lain, mencari pembenaran sesuai dengan nafsunya supaya kada mau umpati sesuruhan Nabi. Kada. Taba'an lima ji'tu bih. La yakmulu imanu ahadin hatta yahwa biqalbihi wa yamilu bi tab'ihi ila ma ja'a bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam min ad-din kamailihi li mahbubatihi ad-dunyawiyah allati jubilatin nafsu 'ala al-maili ilaiha. Tidak sempurna iman seseorang sampai hatinya condong dengan sendirinya, sampai sifat naturalnya lebih condong kepada apa yang dibawa Nabi dari aturan-aturan agama Nabi. Sebagaimana condongnya nafsu pribadinya terhadap hal duniawi. Yang mana nafsu memang sudah tercetak oleh Allah Ta'ala untuk condong pada hal tersebut. Jar ulun tadi, lakian itu secara natural condong inya menyenangi lawan jenis. Itu natural. Apabila kecondongan yang mirip pian terhadap hal-hal yang dibawa Nabi, ada di hati pian, sempurna iman pian. Condong hati dengan sholat 5 waktu karena paham inilah kewajibanku. Kada salang disuruh tadi, senang menggawi aturan tersebut, sempurna imannya. Condong dengan sendirinya dengan kewajiban puasanya. Kada salang disuruh, bukan karena supan lalu puasa juga, karena disambati orang sekampungan, bukan karena faktor itu, tapi kecondongan pribadi sadar ini rukun Islam, iman bian sempurna. Binian tadi makai jilbab sendirinya terdorong karena ini aturan Nabi. Ini caraku selamat kena, menutup aurat. Kada salang disuruh kuitan, kada salang disuruh pacar. Kada salang dipupuhi tadi dengan babangkih. Makai seorang jilbab. Sempurna iman itu. Terdorong sendirinya, berkesesuaian dengan standar asli apa yang di dalam awaknya. Tapi pulang disebut oleh ulama, untuk sampai di titik tersebut ada proses. Untuk sampai di titik kita nih, nafsu kita berkesesuaian dengan yang dibawa Nabi, senang tarus dengan aturan-aturan Islam yang dibawa Nabi, kada ada protes, kada salang disuruh, proses sampai titik itu ada. Wa'lam annahu la yahsulu ar-ruju' an hawa nafsi wa mahbubatiha asyahwaniyah al-matbu'a alaiha illa bimujahadatin wa tasabburin wa ihtimali masyaqqatin hatta tatma'inna nafsu. Ada proses, apa prosesnya? Mujahadah. Paksa dahulu. Kada semua manusia terlahir condong untuk giat sembahyang 5 waktu tuh kada. Kalau pang lahir, balik, tiba-tiba langsung giat, semangat sholat 5 waktu, kada salang disuruh. Harus ada mujahadah memang. Paksaan dalam diri. Ngalih sembahyang subuh, nyaman malandau, bangun jam 9. Contohnya. Nafsunya terbiasa kayak itu. Artinya kada sadar dengan sendirinya, aku wajib bangun ketika fajar terbit untuk sholat 2 rakaat. Kada sadar itu, nya lebih memilih malandau tadi. Proses agar inya sesuai hatinya, agar bangun saat fajar tiba, saat fajar terbit, itu harus dengan mujahadah, paksa bangun. Andaki alarm 5 buteng. Kan kadang kita bunyi alarm bunyi treng tok mati. Tapi kalau 5 buteng jauh-jauh andak pulang. Pusang dia akhirnya. Mati sebuteng ujung sana berbunyi. Mati sana berbunyi nang di dapur. Kira-kira setan ngin pusang. Ada kawal lagi aku nyuruhnya guringnya.
Artinya ada proses mujahadah dulu. Sampai kena pian paksa. Di situ kena Allah pindah. Yang mana nafsu pian tadi menggiring pian supaya guring malandau terus, berubah kenanya. Dengan sendirinya senang dengan bangun di waktu fajar. Ada proses. Kada Qasim Salabim juga. Mujahadah dulu, latihan, riyadhatun nafsi. Melatih diri kita untuk terbiasa menggawi-gawi itu. Kada terbiasa duduk di majelis nang sejam. Pusang di majelis sejam. Lawasnya Habib ceramah. Lapar dah. Iya dah. Hereng-hereng rupiah. Kada biasa orang lain orang majelis. Posisi duduk berubah-ubah. Batis kiri ke atas. Batis kanan di bawah. Pusang, pindah batis kanan di atas, kiri di bawah. Pusang, gatal burit. Beunjur pulang, bersandar. Malawasnya Habib ceramahnya. Kitab apa gerang dibaca tuh. Kada biasa di majelis. Paksa. Sampai kena titik dia merasakan kelezatan menuntut ilmu. Kalau sudah sampai titik kelezatan dalam menuntut ilmu, pian akan pusang kalau majlis tuntung umat lakasnya. Pada 2 jam sudah. Umat lakasnya tambahi lagi. Panat. Nah mengajar panat. Itu titik ketika dapat kelezatan ilmu pulangnya. Tapi proses tadi dipaksa. Kadang kawan yang langsung duduk di majelis. Alhamdulillah. Subhanallah. Kada sampai titik situ tuh harus ada proses. Ada mujahadahnya. Ini hanya sekali 2 hadir majelis. Nang ketiga hilang hanya kemana? Artinya kada ada kesungguhannya dalam bermujahadah. Kayak anak sampai titik bagus. Batu tuh karas bisa berlubang dapat banyu. Kenapa? Karena terus dititiki banyu. Tik. Berlubang juga akhirnya. Padahal karas batu ada banyu teksturnya. Tapi karena terus paksa berhasil. Nang memusang di majelis kelawasan tadi hanya 2 kali hadir pusang. Minggu kenanya hilang, napa? Sakit gigi. Minggu kenanya apa? Pinggang. Minggu kenanya batukan. Minggu kenanya apa? Ada keluarga kematian. Macam-macam alasan 1 tahun hilang. Kayak baik kamu hendak dapat titik kelezatan menuntut ilmu, proses mujahadah jakadai melalui gitu. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Belum sempurna iman seseorang di antara kalian sampai hawa nafsunya berkesesuaian dengan apa-apa yang aku bawa. Mudah-mudahan yang disampaikan malam hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan kita duduk di majelis ilmu. Allah anugerahkan kita kemudahan untuk mengamalkan ilmu-ilmu yang sudah kita pelajari, ilmu-ilmu yang kita dengar. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan membaca doa penutup majelis. Rabbana fa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi fakina wa faki ahlana wa qarabatin lana bidinina ma'ahlil qudri undha wa zakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya'a ulama nahda bil khairi wa nukfa kulla syar. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء
بكتاب فيه للناس شبع وعلى الآل الكرام الشرباء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.